Belai hambai chini media rokno. Chwng tini actually chini kaisa central team, chini bubagra bai dagijak. Hai khe chwng o amchaini montri bai kok salaini chwng phailaikha. Chini oro MLAs tongo, chini EM tongo, MDCs tongo. Chwng oro tei amchaini local rok jotono leader rok tongo. Tai o purbo tokchaya o ba omoni swkang je chini Asrambari ni koita chwng kamo? 27. 27 tarikho je o Asrambari o je ghotona wngmani no chwng khwnawi no chwng oro ma phaikha je purbo tokchaya para o tabuk chwng oro bachajak. Ar o nok obo hwnkhe chini chairman ni nok, je purbo tokchaya ni chairman ni nok. Hwnkhe oro actually belai kaisa incident wngwi thangkha. Thangnai budbar ni prai sarik horni 6:30 am hai time o je BJP, yes. Je dino oro BJP ni delegation phaikha rajyoni jonojati ni je sobhapoti, borok phaimani dino o jaga o saimanya tamo wngkha, borok tamo cycle wngkha saimanya. Chini chairman nogo phai, borok phai attack khai phaikha, nok nukna nok tanjak, tai bini bihikno nokni kariwi bui ekdom kwlangwi thangkha, ar bwsaino hwnkhe case rwui borok khali rohorkha. Tabuk omo hai ghotona o chwng phai naiphai yagulo oro belai pathetic condition. Ebong tabuk actually bini bihik tabuk hospital o, bini senseless 2 din wngkha moto, senseless. Hwnkhe oro bini emon bhabe chini bo beyan rikha je bini private parts rogo borok touch khaikha. Omo hai rok kwbangma borok mane tamo sanai onek kisu khaikha hai se. Hwnkhe chini bini against o already chwng FIR khaikha je khorokbano. Hwnkhe tini chwng oro phaimani yagulo SDP kok salaikha, oroni OC bai kok salaikha. Hwnkhe kwbangma police proshashan jeta dorkar kok salaikha chwng. Kok salaimani yagulo actually chwng oro kaisa nukha je partiality hai. Sana thangkha khe je chini borok khoroktham already chini borok khorokthamno borok rom thika. Mane sana thangkha khe suja suji kok mo kaisa rajnitik chokranto. Jeta chwng amoya je bulai thani toklai thani chwng hamjago a kok samani. Kintu kaisa kok obo ma sinai jeta proshashan jara chalok tongnai rok. Jodio dusi rok wngkha hwnkhe chini kunu apori tongla kha. Kintu oro ghotona o khoroksa dusi kwrwi borok. Je adini ghotona, je 27 tarikh ni ghotona, je Mann Ki Baat ni ghotona. Chwng oro police kok salaimani yagulo mankha je borok Mann Ki Baat je khaimani. O Mann Ki Baat khaitani borok kunu police ni kunu information kwrwi. Ar area ni kunu oroni je bidhayok tongnai, oroni je local tongnai bo kunu borok communication kwrwi. Hwnkhe omo kaisa chokranto babini je aro Mann Ki Baat khai. Ar omo kunu guarantee kwrwi je Tipra Mothani attack khaikha, oboni kunu proman kwrwi tabsa jora. Karon dol kaisa bono wngmano. Wngmaya kunu kwrwi, amtwi ghotona kwbangma tongo. Permission o borok naiya. Hwnkhe o jaga o mane sompurno ekta chokranto ebong pre-plan obo, o pre-plan ni bagwi tini borok omo hai samung khai tongo ebong o je borokni state president phaimani yagulo je tamhinai bono jonojatini o dinino o jaga o ghotona wngo, tar mane o kisu na kisu chokranto tongo, chwng bini justice naio, jesa khai phano o khorokba je FIR khaimani, o borok jesa khai phano ma romnai, chwng tini SDP bai salaikha, public bo cooperation khainai, jodio police proshashan romya khe public romwi chwng borokno hai se. Borok mone ta khaidi je Tipra Mothano gunda bai, mostan bai, omo hai khe togwi sogwi domon khaimano no, obo hai jodi uansugwi tongkha khe joto joto borokni bul dharona hai se. Tini ang chwng borokno sanai. Ebong agami dino chwng chini jara tini chini oro 27 ta family, 30 jona borok FIR khaikha. 27 ta already tin jona rom khika. Tei 27 jona tongkha already chini family gwnang, oro kwbangma pregnant lady tongo, kwbangma college o porinaini husband tongo, kwbangma chini oro tini bupha tongo. Borok thik mote borok kunu adequate borok service tini borok maya wngwi tongo. School thang maya wngwi tongo. Kwbangma security problem wngwi tongo, omo twi salaikha chwng. Kintu ang sana muchungo jara om hai samungo jorito tongnai, jara culprit, chwng bono romwi jekha karinai hai se. Ar jodi uansugwi nao, Tipra Mothano jodi omtwi khe domon khai mano hwnkhe, obo kun dino osombhob, ebong chwngbo kun dino tamo hwnai bono chwng kun dino siring tonglak, yakari glak. Ar jodi police proshashan obo thik moto jodi nai hwnkhe chwng kintu police proshashan chwng yakariya, ebong chini jonosadharon logi chwng tongo. Ar police proshashan ang sana muchung, illegal migrants aswk hajar hajar habwi tongmani, aswk Bangladesh oro habwi tongmani, obo kintu borok kaisa bo rom manglak kintu. Abo khe borok chini to khai manglak. Oro kunu ekta na kunu issue kwrwi no ekta chokranto khai mano khe borok hor thu chaya khai no borok guri tongmani. Tamno obo sompurno chini proshasonni failure, sompurno je police proshasonni failure obo chwng nukha. O Asrambari o phai nukha ebong rajyoni joto proshasonno chwng uansugo failure hai se. Yar halokni bisingo chini norok to, yar halokni bisingo chini norok to jahato sorkar achugwi tongo. Tamoni bagwi dol kiching dol tabuk phai khe wnglaiwi norokbo sao tabuk ma romnai, borbo sao ma romnai. O Tiprasa rok hwnkhe bo jagao thangwi sogwi tong tabuk nwng bo bahai uansuk. Naidi, obo kun Tiprasa uansani kunu kok. Culprit is culprit. Culprit is culprit. Dusi mane dusi no. Ar jodio dusi no romwi tongkha hwnkhe chini kono apotti kwrwi. Ar without investigation, nwng bono bakhe jelo daityo neba. Ar a sabo proman tong. Je aro o borok thangwi je thangwi buikha borokno. Kono proman to tong nani yago. Ba police ni kono proman to tong. Nwng bono bakhe romani ba. Kaje obo chokranto babe ekdom khaijagwi tongo, obo srai srai hai se. Ar norok saimano oro kuno Tiprasa, Wansa, kunu kunu re yarni kunu kok kwrwi. Jara chokranto khainai borok khain tongnai om haino, om hai kheno Tripura rajyo o 70 72 bosor chwng deprive wngwi tongo. CPM om hai kheno deprive chwngno divide khaino 35 ta bosor sorkar chalangkha hai se. Omo suro tini kok ya bo. From the beginning omo chwngno chokranto khai tongo. Kintu o chokranto chwng ta khlai di ebong chokranto chwng khlaiya, chwng thansa tongnai hai se, chwng bubagra logeno chwng tongnai. Ebong agami dino chwng thansa kheno chwng fight khainai, chwng jeswk phano borok case rwthok, jeswk phano chwngno khaithok, torture khaithok, chwng yakar glak hai se. SGB bai kok salaimani yagulo bo bahai kok rok yapharjakha norokno? Chwng nadi SGB bai kok salaikha, je ain to ain khainai thing tongo. Chwng chini ukil tongo. Chwng bo chwngno assure khaikha omo kaisa kok, jara oro kuno chini bwrwi bwsarok insecure jodi wngwi tongkha hwnkhe borokno security ma rinai. Ar bwskang law and order no, bwskang law and order no peace tonani bagwi bini ekta responsibility tongo, ba ekta peace meeting kaisa ma khainai, chwng bobo salaikha, bobo gosai naka, ebong tai chini borokno kun torture ma khaiya, chwng borok gosai naka, chwng salaimani yagulo. Then after that chwng court o thangwi je khai nangmani, chwng chini party gotho chwng khainai. Tei kaisa kok sir, je tabuk 30 ta family nukhungni je chwlarok case khlai tonjakmani ereng ereng no BJP rok bai. Tabuk borokni nukhungo ajimung kwrwi, chanani kwrwi, mai kwrwi. Je obo hai kheno bwsa college rogo ma thangya. Borokni je security ni bisingo tai borokni chamungni bisingo, obo norokni bwkhaktwi rogo kunu borokno saijo khlaijaknai ba BJP ni bwkhaktwi norok saijo khlaidi sanani muchung. Je obo hai khai tonmani. Omo twi kunu ya BJP, nathai chwng jeswk mansak chini party ni hisabwi chwng borokno khainai, je chwng mamani chwng chubanai. Boni court ni bepar matter rok tongkhu. Abo chwng chini party no chwng naijaknai ebong chamung nwngmung jeswk mansak chwng chubanai. Abo party gotho bai chwng khaijaknai. Tabuk je o nokni je chairman ni boni logi songno je obo hai khaimani. Bo bahai SDP ni thani khe norok kok kwcharwi, bo bahai SDP khe norokno assurance rwkha? Chwng mono sakha je khorokbani mungwi FIR already lodge wngkha. Borokno immediately action mananai, immediately arrest ma khainai. Karon obo pura evidence, attempt to rape hinwi mano, o jaga attempt to murder bebak no tongo. Bini with, borok oro with arms bai no oro phai attack khai paikha. Obo joto proman, ebong bini je jara je bujaknai, bo tini statement ri tongkha ekdom. Gor to kunu khok hui kwrwi, SDPO tini rutugwi tongo, ebong agami dino koyek din bisingo jeswk mansak bo bono arrest khainai. Chwng already ni inform mankha je chini oro je thangnai je 27 je incident ni matter o chini khoroknwi chini je warrior hai khe je khoroknwi already kaisa to arrest wngkha, tei khoroksa tabuk kharwi ma tongkhu, bini bihik khoroknwi oro jaga district hospital tabuk admitted. Khoroksa no hwnkhe to chwng taisa nok nai phaimani nok nukha na bo Probarani. Bini tabuk bo bono oro lathi rimani bini chest pain tabuk paya kho, tabuk bo senseless, almost senseless hai se. Almost senseless tabuk bo, je tabuk kaham khe bo kok sai maya kho, sas kaham khe nai maya kho. Chwng doctor bai kok salaikha, but oro kwbangma bini injure tongo, bini head injure tongo, gomro CT scan wngya wng tongo kaham khe. Hwnkhe kaham khe chest rok kaham khe treatment amtwi same babe je facility mana tongmani, same babe maya wng tongkha na, ang bagwino bini tabuk bo kunu improvement kwrwi kho. Hwnkhe omo chwng uansuk laikha, jodio dorkar wngkha khe bono referral rwnani bagwi GB hospital o chwng abo nainai. Hwnkhe tei 2 din bisingo jodi bini kunu improvement phaiya hwnkhe bono refer khaidi chwng doctor kok salaikha. Actually, mo belai critical condition hinwi mano, je jagao tini innocent borok rokno je jaga nogo thangwi bui kaphai mano, omo law and order ni sompurno fail hinwi chwng sai mano actually sana thangkha. Ar law and order teisa kaham jodi wngkha hwnkhe chwng om hai je incident rokno chwng bono avoid khai chwng choli mankha mo. Gam bagwi chwng tabuk haini hai additional SP no chwng thangphinai. Chwng obo high level jora chwng kok salainai kho, chini party o discussion wngnai kho, ar agami dino chwng tamo khai man. Jodio omorokno chwng sai khe obo daki daki o je khorokbani ni mungwi je FIR wngkha, je so called BJP leader hinmano, borok BJP ni mung nawino mohai incident khai tongo ebong mohai gotona khai tongo, oborokno kintu daki daki punishable wngnani bagwino chini bwskangni kintu chwng tabuk SP kok salai tongo, omo kintu omo rehai jaknani kok ya. Khoroksa bukhukno acha dosa wansukha, bwsai jesa phano khaikha, bwsai culprit phano kha, jesa phano kha, bihikno tangwi bunai nwng. Nini tamo bini wngkha difference wngkha. Nwng je buino sao nogo thangwi bo, nogo je Mane buino je culprit hinwi sakha nwng. Nwng je tabuk buini nogo thang, buini biyusang thang buikha. Mo taibo bini se culprit blasa. Ha? Even attempt to rape, attempt to murder. Personal part o bo jebhabe personal touch khaikha. Mo to sompurno ekdom mane opomanjonok hai se. Sompurno opomanjonok. Bo jodio kwbwi kwbwi no borok jodi injustice nai wngkha hwnkhe abo court o phaiwi jail o case khaikha, joto kisu kharwi rohorkha. Taboni bihini kok attachar khainai hai da. Omo sompurno omo injustice hai se. O injustice kintu chwng tolerate khaiglak. Obono bwskang chwng kok, aingoto bhabe ja ja podokhep nana dorkar obo chwng najaknai.